Tán ruathar Aonair ceantar na scileanna is deacra sa Phil Gaeilge. Ó tharlaigh mín duine i gluaiseacht go tréin ag an am céanna. Téan cinnte nach d'itinn an líró dúit. Go líróig tú de chos chun lí a scuba suas i dro de chorp. Rabtar an líróid chun sealamh a chuináil orthu. Síolfág gur scil simplí é ach fós féin caiigh go súla agus aontain a bheith díorthe ar an líród an tamar fad. Déan cinnte an líród a phreabhad le lámháin agus beir ar le bhá láimh, agus gan an líród a phreabhad róbhóg nó róláidir.